Shalom, ras mejuah-juah man banta kerina kekelengen si nikelengi Tuhan. Bas paksa wari enda kita guna ngurati kerna bahan PJJ-ta i bas tanggal 8 seh tanggal 14 Maret 2026, alu tema Inganta Runggu. Sope langa siorati kerna Kata Dibata enda, mari radu ras kita ertoto, ertoto kita. O Jahwe, o Dibata Bapa kami, si ringan i bas Kinirajan Surga. Ikataken kami bujur man baNdu, Tuhan, i bas paksa wari enda. Igejapken kami keleng ras lias ateNdu. E maka, Tuhan, kentisik nari iorati kami kerna KataNdu. Ngeranalah Kam, Tuhan, arah kemahenNdu, gelah banci iangkai kami kerna renungen bahan PJJ kami i bas sekali enda. Enda toto kami, Tuhan, erkelangken AnakNdu Jesus Kristus kami ernalem man baNdu. Amin. Kekelengen ni Tuhan, bahan PJJ-ta i bas tanggal 8 Maret 2026, emkap alu tema Inganta Runggu. I jenda ipalasken bahan ogen emkap ibuat i bas Kejadin 23 ayat 10 seh 20. I jenda iogeken kami. Kejadin 23 ayat 10 bagenda nina, Tupung si e, Epron sangana kundul ras kalak Heti si deban, i bas ingan runggu, i gerbang kota e. Asum kerina kalak megisa erjabap ia nina, Begiken tuan, kubereken man bandu kerina juma e ras gua si lit i je. I jenda i lebe-lebe bangsaku jine. Kubereken man bandu ingan e gelah banci ikuburkenndu ndeharandu i je. E maka erjimpuh Abraham i lebe-lebe kalak Heti e, jenari nina man Epron, "Ngarap aku gelah mbegi-mbegi kam kerina. Kutukur me dage juma e. Alokenlah tukurna i bas aku nari, gelah kukuburken ndeharaku i je." Erjabap Epron nina, "Tuan, erga juma e 400 duit perak. Ngenca kailah e ertina i bas kita duana? Kuburkenlah ndeharandu i je." Payo akap Abraham, e maka ibeligaina duit perak e asa pemindon Epron si ibelaskenna i adep-adepen jelma si nterem, e me 400 duit perak. Sue ras patoken timbangen si ipake perbinaga. Bage me turi-turinna maka taneh Epron si Mahapela arah matawari pultak Mamre enggo jadi sikerajangen Abraham, si termasuk ku je me kap juma, gua si lit i bas juma e, ras kerina batang kayu si i bas juma e seh ku tepi taneh e. Kerina kalak Heti si ikut i bas perjumpan e enggo jadi saksi maka taneh e genduari Abraham empuna. Kenca bage, ikuburken Abraham ndeharana Sara i bas gua e i taneh Kanaan. Erkiteken si e maka juma si nai kalak Heti empuna ras gua si lit i je genduari enggo jadi sikerajangen Abraham si ibahanna jadi taneh kuburen. Kekelengen ni Tuhan, arah tema PJJ-ta enda me inganta ngerunggu, ikawitken kerna musyawarah ngawanta. E maka musyawarah ngawan e me kap sada kesempaten man kerina perpulungen GBKP guna lakoken ngerunggui kerina perdalinen pelayanen i tengah-tengah gerejata enda. Adi i bas KBBI ngatakensa maka musyawarah enda ertina pembahasan bersama dengan maksud mencapai keputusan atas penyelesaian masalah, perundingan, perembuken. E me banci ikataken musyawarah. Adi kita kalak Karo, semalna kita ngatakensa enda ngerunggu, arih-arih kita kerina. E me perjumpan si ilakoken guna kepentingen bersama, ras ibereken hak ras kewajiben guna mereken pendapat, masuken i bas jelma si nterem nari. E maka kekelengen Tuhan, i bas gerejanta enda GBKP pe la terlepas i bas ngerunggu e. I bas tep-tep tahun ilakoken me musyawarah anggota sidi runggun, merupakan wadah kesaksian runggun. I bas tata gereja GBKP pe enggo lit, maka enggo terlaksana i bas tata pelayanan si enggo tertulis i bas pasal 42. E maka i bas GBKP, musyawarah ngawan jadi salah sada bentuk runggu rohani. I bas enda, jemaat ndahi, segelahna ndahi evaluasi, ndahi perencanaan, ras ngasup erbahan keputusen guna kemajun gerejata masing-masing. E maka sue ras kata Dibata si jadi bahan ogenta ndai si ibuat i bas Kejadin 23 ayat 10 seh 23, banci si pembagesi kerna kata Dibata enda ikawitken kerna musyawarah ngawanta i bas sekali enda. E maka kata Dibata si isehken i bas Kejadin 23 ayat 10 seh 20 enda nuriken kerna kematen Sara, emkap ndehara Abraham. Uga perdalinen kerna penguburen ndehara Abraham enda. Adi kita pe kalak Karo bage ndungi peradaten kematen kalak Karo, e maka lit nge ibahan ngerunggu arih anak beru. Uga gelahna ndungi peradaten senina ras turangta, gelah banci ia ikuburken. E maka, i bas si e pe, labo terjeng i bas kegeluhenta enda pe lit ngerunggu, tapi i bas Pustaka Si Badia pe enggo lit runggu enda i bas jaman Abraham. E maka kekelengen Tuhan, i bas si e, lawes ia ku bangsa Heti nina, itukurkenna gua guna jadi ingan kuburen Sara, ndehara Abraham e. E maka erjimpuh Abraham i lebe-lebe kalak Heti nina, "Adi senang atendu, kukuburken ateku ndeharangku i jenda." E maka ipindondu sitik man Epron anak Sohar, maka kutukur min gua si enda, si ndehara ras tepi juma enda," nina. E maka i bas zaman Abraham, kerna kematen ras penguburen, lit kaitenna ras tradisi, ritual-ritual si arus ipedalan. I bas kalak Karo pe ndai, sanga lit anggota keluargata pe, i bas kematen tentu lit piga-piga adat si harus idungi. Emkap si kata pemena ning kami ndai, kalak Karo, adi kalak Karo semalna kin lit ngerunggu, tandaken kebersamaan, uga segelah ndungi peradaten enda secara mehuli, ratur perdalinen peradaten enda. E maka pemindon Abraham irespon kalak Heti e. Epron sangana kundul ras kalak Heti, si deban i bas ingan runggu i gerbang kuta e. I bas runggu e terjadi piga-piga percakapen. Si pertama emkap, nina Epron, "Kubereken man bandu kerina juma e ras gua si lit i je. I jenda i lebe-lebe bangsaku jine. Kubereken man bandu ingan segelah banci ikuburkenndu ndeharandu i je." I jenda teridah maka pemindon Abraham ibereken man bana. Si peduaken, emkap erjimpuh Abraham i lebe-lebe kalak Heti e. I je nari nina man kalak Epron, "Kutukur me dage juma e, alokenlah tukurna i bas aku nari, gelah kukuburken ndeharaku e i je," nina. E maka erjimpuh ka, erjabap Epron nina, "Tuan, erga juma e 400 duit perak ngenca. Kailah e ertina i bas kita duana? Kuberekenlah ndeharandu e i je," nina. Ngatakensa maka labo lit hitungenna 400 duit perak enda, labo lit gunana nina. Tapi e maka, i bas keleng ateku, kubereken me taneh enda guna ingan penguburen ndeharandu, ikatakenna nandangi Abraham. E maka si empat-empatken, emkap, e maka ibiligai Abraham duit perak e asa pemindon Epron. E maka kekelengen ni Tuhan, arah si e banci jadi pelajaren nandangi kita, arah ngerunggu antara Abraham ras kalak Heti i bas kematen ndehara Abraham emkap Sara, banci sibuat piga-piga kesimpulen. Si pertama emkap, kematen e me sada tradisi atau pe ritual si harus lit i je. Lit kapken nilai-nilai kehamaten ntah pe kehormaten man si enggo mate. Ja ndai ibereken Epron guna ikuburken ndehara Abraham ena ndai. Ncidahken maka lit kehamaten Epron nandangi ndehara Sara e. E maka si peduaken, i bas runggu e, itandai kalak Heti maka Abraham e me kalak si erkiniteken e. Kalak si ipasu-pasu Dibata. Maka kalak Heti ngidah si e ipindona e me si mehuli guna ndeharana Sara si enggo mate. Si peduaken, i bas runggu e Itandai kalak Heti maka Abraham e me kalak si erkiniteken, kalak si ipasu-pasu Dibata. Maka kalak Heti e ngidah si pindona e me si mehuli guna ndehara. E maka kai si banci sitarik kerna kesimpulen bahan ogenta enda, kerna tema ingan runggu ikawitken kena musyawarah ngawan i bas GBKP, maka marilah kita mendengar setiap laporan perkembangan runggun dari BPMR, Badan Pengurus Runggunta. Erkiteken BPMR nge si meteh kerna perkembangan ke perkembangan si lit i bas runggunta enda. Maka pengurus kategorial, seksi-seksi, serta pengurus PJJ-ta. Si peduaken, marilah kita menyampaikan usul-usul tentang kehidupan bersekutu dalam melayani dan bersaksi untuk pertumbuhan runggun kita. Labo kita terjeng hanya menjadi anggota yang bertanggung jawab, menjadi anggota ngawan perpulungen runggun, tapi kita ikut muat bagin. Segelahna banci berkembang runggunta enda, banci bertumbuh secara pesat, tidak hanya bertumbuh secara rohani, tapi melala orang-orang yang akan terpanggil melalui pelayanenta enda. Segelahna melala kalak reh ku gerejata enda arah kinalaku perbahanenta si mehuli, si idah arah jelma si nterem nari idahna mehuli kepeken kai si enggo ilakoken GBKP enda. Maka melala kalak tertarik guna ngikutken kai si enggo ilakoken GBKP enda. Maka mari kekelengen ni Tuhan, i bas tema PJJ-ta enda, inganta ngerunggu, inganta guna arih-arih, inganta guna ercakap gelahna apa yang menjadi persoalan di tengah-tengah runggun kita dapat kita selesaikan dengan baik dan juga dapat kita mencari kunci jawaban dari setiap persoalan si lit i bas runggunta. E maka kekelengen ni Tuhan, marilah sipakeken kerna musyawarah ngawanta enda. Mari i bas runggun pe kita sibahanlah kerna sidang musyawarah ngawan, segelahna banci erdalan alu mehuli kerna kegiatan-kegiatan si enggo ibahan i bas tengah-tengah gerejata enda. E maka kekelengen ni Tuhan, i bas si e kita banci sipakeken kerna Kata Dibata alu mehuli, segelahna kita pe teridah kita enggo nandai Dibata, kalak si enggo ndatken pasu-pasu arah Dibata nari. E maka, enda me bahan PJJ-ta i bas tanggal 8 seh 14 Maret 2026 alu tema Inganta Ngerunggu. Amin. Mari radu ras kita ertoto, ertoto kita. Tetap ikataken kami bujur man bandu, Tuhan. I ja enggo iorati kami kerna katandu. Bahanlah katandu enda jadi pegangen kegeluhen i bas kami i bas doni enda, gelah banci kami ngaturken perdalinen runggun i tengah-tengah gereja kami, Tuhan. si lit i bas GBKP enda, gelah banci kami saling sharing satu sama lain guna musyawarah perdalinen gereja i GBKP enda, Tuhan, gelah banci ratur mehuli kerina perdalinenna. E maka Tuhan, Kamlah si masu-masu kerinana si lit i bas tengah-tengah GBKP-Ndu enda. Kamlah si masu-masu perdalinen si enggo irancang kami i tengah-tengah GBKP enda, gelah banci erdalan alu mehuli, ratur, sentudu kerna kataNdu. PakekenNdu anakNdu si lit i bas tengah-tengah runggun GBKP enda, Tuhan. Enda toto kami, Tuhan. Erkelangken AnakNdu Jesus Kristus kami ernalem man baNdu. Amin.